Sekretáriu Estadu Ambiente Deomitro de Carvalho relata progresu servisu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Palásiu Governu Dili. Ba projetu sira ne'ebé bele dehan projetu estratéjiku ida ne'ebé Timor-Leste tenke hahú hala'o. Ida primeiru maka lisensa ambientál ba projetu drenajen Dili. Konstrusaun projetu drenajen Dili, ita-boot sira hatene karik, orsamentu ne'ebé Orsamentu Jerál do Estadu, no mós orsamentu husi POMPA nian, to'o momentu ne'e, orsamentu kuaze besik 700 milhões de dólares americanos, lisensa ambientál ida-ne'e iha semana ida-ne'e laran, ami sei atribui ba proponente, proponente maka BTL. Segundu projetu ne'ebé mós ami konsidera estratéjiku no sei bele tenke konklui iha tempu badak, ida maka konstrusaun estrada foun ida husi Gleno ba Aitutu. Ne'e atu halo rota Paleu, foho ronda laut ba Aitutu. Ida-ne'e importante loos, atu fó, atu kore izolamentu populasaun sira iha zona sentrál. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.